Oigan, mientras andaba jugando, me encontré a los cultistas en un tipo de laboratorio. ¿Me explican por qué está ese laboratorio? Bueno, ya sé que existe el laboratorio, pero ¿por qué? O sea, no entiendo. Uy, una granja. Bueno, voy a estar grabando para mostrarles si aparece otra cosa. Antigua linterna. ¿Qué? Bien. Radio vieja. Carbón. Pie de conejo. Me espanté re feo. Sí, aquí se supone que había algo. Oh, no. Uy, los lobos. No, descubrimiento, los lobos aparecen en el día 2. ¡Oh! ¿Y ese truco? Necesito pie de conejo para el lugar del este. Salmón. Hay muchos cofres en ese lugar. Qué raro. Oh, pie de conejo.
mataron? No, Entonces, ¿por qué dijiste tengo miedo? acabo de piso de asco. Sí, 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 sí. Te dije. Llegaron los desgraciados. ¡Oh! La primera llave. Tenemos suerte. Hacha buena, hacha buena, hacha buena. Hacha buena. Uy, esa rana gigante me dará muchas cosas. Pero déjame mato este lobo que necesito su piel. No me dio su piel. Pi, pi, pi. ¡Oh!
Ya no voy a talar y talar hasta llenar mi saco. Oh, parece conejito. Una dichita, ¿qué pechuga ha dicho? Ah, Una dichita.
El búho ha despertado. Ah, pero ya la tienes completada y hasta ya tienes un Mai, ¿no? Entonces, ¿para qué me dices? Ok. En algún lugar en lo profundo del bosque. Sí, yo no lo quiero rescatar.
Ah. Me espanté varias veces.
2, 3, 4. Algo malo viene a mi fogata. Me voy a pelear. Bueno, aquí sería todo el video. Adiósito.